السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja pagi samangkèn. Wabil khusus tuan rumah, pengasuh Musholla Darussalam Kiai Haji Masduni beserta segenap majelis keluarga. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ pejabat desa, kepala desa bân sadhâjâ aparaturèpon, sè molja sadhâjâ wali santrè, wali murid, para undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Nyo'ona pangapora, ajunan adhântè' insyaallah asabâb ghi' bhuru terjebak macet orèng umrowan. Dhâddhi, mulai dhâri Pasar Blumbungan, ka'dinto ampon terjebak bâdâ begu macet. Pas ka tèmor èpangabbher sè anyama mobil, alhamdulillah, pas tatemmo bân umrowan. Mulai dhâri Kaduwârâ Bârâ' sampè' dâ' ka Prèndhuwân. Jhâlân ka'dinto on-laon, umro'na sambi adâ-adâ. Ka'dinto ampon para rabu mènangka sèttong pastè. Tèngghâl torè patang salang lesso. Panjhennengngan lesso, kaulâ lessowan polè. Kaulâ ghi' bhuru dâpa' ka compo' pokol 6.30 dhâri Bondowoso. Malem adân kaulâ ghi' ngèssè pangajiyân nèng è Parajegghân, bân jhughân sè nomer duwâ' nèng Wonosari Bondowoso, dâpa' ka compo' 6.30, langsung mangghi' tamoy, tareddhep sakejjhâ', pas èjâgâi bân binè, sè ngèssèna pangajiyân. Tako' èdemo bân orèng. Alhamdulillah, ampon, WA la sellang pacenthar, rampong, rampong, rampong. Ngabbher cekka' dhâri umrohan. Ka'dinto ampon pastè, masya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Jadi, apapun yang memang sudah dikehendaki Allah, itu yang terjadi. Dan apa yang tidak dikehendaki Allah, pasti tidak akan terjadi. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè samangkèn kaulâ ajunan ka'dinto mabâdâ acara kaangghuy ulang tahun kelahiran beliau. Ka'dinto sèttong hal sè ta' padâ bân sè biyasa. Kaulâ ngètèk. Toju' ghâllu. Alhamdulillah. Gimana? Lanjut, ghi? Adâ' polè tamoy. Oke, pon. Bhârengngaghi. Bâdâ sebuah pernyataan bahwa Muhammadun basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad itu adalah manusia, tapi tidak sama dengan manusia biasa. Manossa, abana bâdâ, ummina bâdâ, embana bâdâ, ghenna'. Kèng coma para rabu, abana sèdhâ sebelum beliau lahir, ummina sèdhâ setelah beliau lahir. Kan èngghi kan? Ètambanè bân emba, sèdhâ jhughân, tambanè bân majhâdhi', abit-abit, sèdhâ jhughân. Normal lah. Normal. Coma Nabi Muhammad ka'dinto para rabu memiliki khususiyah. Apa khususiyah itu? Sesuatu yang khusus tidak dimiliki oleh orang-orang biasa. Tidak dimiliki oleh orang biasa. Lah, ka'dinto sè ta' bisa ètèro. Conto, Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi ngoladhi dâ' ka orèng sè bâdâ è bingkèng, nèka padâ bân ngoladhi sè bâdâ è adâ'. Ompama bâdâ orèng è budi, nèka persis paddhâng bân bâdâ è adâ'. Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi sarèn, qalbuhu la yanam. Mènabi sarèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto qalbuhu lam yanam. Hatinya ndak pernah tidur. Dhâddhi ngèdhâ sapanèka. Bâdâ orèng lèbât paddhâng. Mangkana ulama sepakat, siapa saja yang bertemu Nabi, baik itu dalam keadaan terjaga maupun dalam keadaan tidur, itu adalah sahabat. Disebut, beda lagi kalau tabi'in, harus bersama sahabat dalam keadaan terjaga. Tapè mon Nabi kaulâ bân panjhennengngan ompama, tapangghi bân Nabi Muhammad, Nabi Muhammad parappa'na sarèn, kaulâ bân panjhennengngan ampon maso' sahabat Nabi. Kenapa? Karena Nabi mata yang tidur, tapi hati ndak pernah tidur. Mon rèng Karanganyar bârâ' panèka. Alhamdulillah, mata tidur, hati cè' ngèdhâna. Èngghi kan? Mangkana du'ana mènabi jâgâ tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Jadi tèdung bagi kita itu mati sebenarnya. Ma' bisa matè? Karena sifat-sifat rèng matè terjadi pada kita yang sedang tidur. Conto, rèng matè nèka tadâ' todus sè makè bângkangèn. Kan man èpandi'in orèng, kan? Dalam keadaan bângkang, kan? Tadâ' todus. Empèyan bân ghulâ mon parappa'na tèdung padâ. Abukka' sèttong sèttè' temmo karon. Salbut salsal. È dimma bâdâ todus, cè' tadâ' todus. Èngghi napa bhunten? Kaulâ mon parappa'na santrè ta' molèyan. Santrè lakè' sè dâteng dâri pangajiân, abu salbut. Bi' kaulâ ngoca', "Asarongan, Cong, sè è dâlem macalana'an." Malè ta' horor ca'èpon kaulâ. Yâ, tapè jhâ' rèng na'-kana' nè'-kènè' SD ghellâ' hampa, abu salbut. Pangarai sel dè alor-tellor. Bâdâ todus? Tadâ'. Karena memang sifatnya orang mati itu terjadi pada kita ketika tidur. Nabi enggak. Beda, beda, beda. Dhâddhi makè èdhâbuwi kan sareng Allah, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Katakan, "Muhammad, saya ini adalah manusia biasa seperti kalian." Tapè bâdâ terrosanna, "Yuha ilayya." Saya tapi diberi wahyu. Mon sampèyan kan ta' diberi wahyu. Pèra' ghun ana'na nyama Wahyu. Èngghi? Pottrana nyama Wahyu. Mangkana kaulâ bân ajunan tidak pernah mendapatkan wahyu. Mangkana bâh bâdâ orèng bâh ko-ngako nabi anyar, dâ' emma ma' ta' ladung tèdung. Atapa can, atapa can. Atapa, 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 atapa. Pas ollè wahyu itu. Ollè wahyu, bâh ngoca', "Saya mendapatkan wahyu." Jhâ' kaulâ arè rèng ta' bârâs rèya. Tutup sudah, tutup. Siapa kiai yang meneruskan Nabi itu? Orang-orang yang memperjuangkan ilmu, memperjuangkan agama. Siapa? Ulama. Makanya disebut al-ulama warasatul anbiya. Para ulama itu pewaris para nabi. Mangkana sampèyan mon andi' ghuru, manjheng, "Qum lil muallimi." "Qum lil muallimi wa fihi tabjila, "Kadal mu'allimu ayyakuna rasula." Ajunan kan andi' ghuru ngajhi, èngghi. Mon bâdâ ghuru manjheng, "Wa fihi tabjila." Sempurnakan untuk menghormat dia. Kenapa? "Kadal mu'allimu ayyakuna rasula." Karena mu'allim itu, andaikan nabi belum ditutup, itu bisa jadi nabi. Jhâ' rèng la ètotop, ambu la. Adâ' nabi polè. Mandhâr ajunan dhâddhiyâ wali-wali kekasih-kekasihna Allah. Amin. Dhâr dhâddhi kekasih-kekasihna Allah. Amin. Kèng tadâ' pangomoman. Arèya dhâddhi walina Allah, adâ' pangomoman. Wisuda nabi la, kè. Jhâ' tanya ka kaulâ, kaulâ padâ dhâddhi wali. Mon wali murid, la lambâ' kaulâ. Panjhennengngan padâ kèya wali murid, kan? Heeh, wali santri sakalangkong. Padâ bi' kaulâ. Kèng jâèpon ada memang orang-orang khusus yang akan mendapatkan titel kekasih Allah. Terro onènga? Siap? Stong. Lebih memilih perintah Allah daripada perintah selain Allah dan Rasulullah. Ngèrèng. Ngèrèng. Alhamdulillah. Kalangkong. Lebih memilih perintah Allah. Nomor dua, pèrengngaghi. Jâèpon mènabi terro dhâddhiyâ kekasihna Allah, tidak pernah abâ'na ka'dinto sossa neng dâlem urusan rejekkè. Mondhut bâdâna karna rejekkè ampon ètangghung bân Allah. Berrâ' rèya. Berrâ'ân bân sè partama nèka. Sè nomer tello' jâèpon palam. Huh, arè polè. Berrâ'ânna polè. Itu sifat, sifat sèra dia, sifat kekasih Allah. Siapa namanya, Kiai? Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Lebih menerima, lebih memilih perintah Allah. Hayya 'alas shalah. Pas ollè pèssè, èpanggil bhâjâng. Dimma sè bâdâ? Mara, mara, mara. Hayya 'alas shalah. Bâdâ rèng aberri'na pèssè, soro entar sampèyan. Pas masjid la lok-olokan, mèlè ka masjid apa mèlè entar nyarè kala pèssè? Jâ', jâ', jâ'. Lo, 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 kok terro tao, anu, Pak, jujur, Pak, anu. Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Lakèna sampèyan ètelpon orèng, "Iyâ, dâ' enna', pèssèna kalowar." Bârâmpa? 30 juta. Pas, engkèn ghâllu. Pas sè nelpon pas ngoca', "Jhâ' bit-abit, yâ. Engko' kalowarra." Masjid amonyè, "Hayya 'alas shalah." Kala' pèssèna ghâllu. Ko' yakin la, Ka'? Mah padâ ngoca', "Dhigghâl ghi' kaulâ ghi' abhâjângnga." Pas sè aberri'na pèssè pas ngoca', "Jhâ' bit-abit engko' kalowarra." Pas bârâmma rèya? Èdingngaghi, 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 èdingngaghi. Ente', ente' ghâllu, Bang. Empèyan angkèn ghâllu. Ètèngghu ghu'-tegghu'na rowa. Èdingngaghi. Pèssè ghânèka ta' kèra èlang, kèng orèngnga kalowar. Artèna pèssèna bâdâ, bisa èkala' dhâggi' asar, bisa dhâggi' èkala' maghrib, bisa èkala' lakona. Kèng mon dhuli èkala', dhuli ollè. Mèlè bhâjâng, mèlè pèssè. Iyâ. Wuh. Ghun mèra-mèra bibir, wah. Ta' jujur, kok. Pas ngoca', Kang, èdingngaghi. Kan bhâjâng dhuhur ghi' abit, Kèyaè. Ah. Mon rèya kok parcajâ. Ah, pèssèna èpèlèya kadâ'. Èbitong, ghi' sabâ', pabhâjâng. San la bhâjâng atakbir enga' ka pèssè mono. Aduh. Ma' dhâ-padhâ ghâllu bi' kaulâ sampèyan. Kalangkong. Padâ dâ' sè prajur. Kè mon lakè'an kaulâ yakin. Insyaallah lakè'an. Yakin kaulâ. Yakin. Tar ngonè pèssè. Tapè mon teppa' ka orèng sè tegghu', pangoca', "Eh, arè engko' kalowar, yâ dinah ra. Lagghu' ghi' bâdâ pèssèna jârèya." "Bâdâ, yâ la dinah kala lagghu' ko' ghi' abhâjânga." Arèya mon sè sèpa. Kèng tapè malarat. Malarat. Pas ngoca', "Toko Haji Nawawi tako' notop." Nabi Muhammad nèka ghâdhuwân sesepuh yang punya anak dua menjadi nabi semua. Siapa? Nabi Ismail dan Nabi Ishak. Siapa ayahnya? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim manakala menerima perintah, beliau tidak berpikir, tanpa reserve langsung dilaksanakan. Èsoro asonnat, langsung ketthok dhibi', Pak. Omor berapa? 80 taon. Apa ongghuwâ? Ai, bisa ghu aghâjâ' ngara. 80 taon. Mamanta'. Ya Allah, ongghuwân manta', yâ. Mangkana gara-gara manta' nèka bânnè ngangghuy leddhing, bânnè ngangghuy todhi', ngangghuy kapak. Allah. È bâktona ghânèka ada obat anti nyeri. Ada antibiotik. Ketthok, pacetat, kaya. Mangkana empiyan, èdingngaghi. Empiyan jhâ' ngès-bengngès ka rèng lalakè', pangoca' orèng lakè' jârèya dâ' parjuwanganna wa mattowa. Haram sakè'. Aduh, iyâ padâ sakè'na jârèya. Sama-sama menghargai lah. Kita juga sama-sama pernah merasakan sakit. Wè, wè, iyâ. Yâ, arè ghighir kangkor, yâ. Sakè'an rèng bâbinè', iyâ, Bu, tao jhâ' sakè'. Tapè soro ngandung polè, endâ'. Aduh, nyaman nèko. Allah, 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 Allah. Sapa ngoca' ro kana? Kamma, kamma, kamma sè ngoca'? Arèya sakè', tapè endâ' ngandung polè wa', nyaman kè ko. Itu, nah. Mari, jangan pernah. Hah? Bârâmma? Mon ta' nyaman, ta' kèra ngandung polè. Dhâddhi, enna' ko jhâ' ko ta' tao ngandung. Iyâ la, la ètemmo mon dâ' iyâ. Saporana, Ka', nèka panas polè ghulâ. Nèka osa, anu, osa. Ngamokan nèka, Ka'. Kaulâ nèka mon sampè' apidato. Los-loros, tamoy polè. Tamoy polè. Ma' bânnya' tamoy empiyan. Berkat, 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 berkat. Berkat. Nah, persatuan, berkat, berkat, Bu. Berkat, berkat, dah. Berkat, dah. Ya Allah, alhamdulillah. Bâdâ kennengnganna, yâ? Kamma kennengnganna? Berita. Oh, oke. Ngèrèng, ngèrèng, Bu. Adâ' kennengnganna, Bu? Kanto-kanto nèka. Kabbhi, kabbhi, kamma orèng. Wa, wa, dissa, wa. Polong bân pesulap mèra, rè. Awas, Dik. Aduh, isi. Ollè berkat kèya ma' kènè'-kènè'. Lebur, lebur, lebur. Laonan, laonan, laonan. Allah. Dâ' emma' arè la. Oh, ma' molè marè narèma berkat, rè. Roca jârèya. Wes, lanjut. Jhâ' sakèng aro, yu. Dingngaghi, dingngaghi. Marè dingngaghi. Empèyan terro andi' ana', ta' ghi? Padi-budina pas andi' ana'. Pas bâdâ pakonan è dâlem mèmpè. Sampèyan nèka ro-soro sambi ka sèttong daerah sè tadâ' orèng sakalè. Angghep enga' nèka nè. Bâdâ orèng sakalè jhâ' sakèng kato dâ' compo' pas ghun bâdâ tamba. Ghi? Pas bâdâ mèmpè. Lakèna sampèyan soro palèman, empèyan soro neng-ennengngè kassa. Bi'-dhibi'ân pas ghun abhâreng bân na'-kana' bâji. Endâ' napa bhunten? Iyâ, ko. Nabi Ibrahim nèka sè cè' terrona andi' pottra abit. Adu'a malolo, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Fabasysyarnahu bi ghulamin halim. "Ya Allah, parèngè abdhina ana' sè saleh, abdhina ana' terro ana' sè saleh." Malolo sampè' seppo. Akhèrra akabin bân orèng bâbinè' asmana Bu Nyai Hajar. Kèng bi' orèng pas èkoca' Siti Hajar. Bu Nyai Hajar. Kèng mon è Pamadhurâ Hajar dâ' ta' lebur jâ. Kèng pas bi' orèng pas èkoca' Siti Hajar. Padahal èkoca' Siti Hajar mon èartè'è ta' lebur kèya. Hajar rè bâto. Bu Nyai Hajar. Di-budina para rabu. Nyamana pidato dâ' iyâ. Bânnya' iklanna. Ngèrèng, ngèrèng, ka'dinto. Ka'dinto. Allah. Kemudian ri, Samsuri. Kemudian. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Alhamdulillah. Ya torè dâpa', ma'. Ma' dâpa', empèyan. Nyarè kaulâ, empèyan. Ètemmo, pon. Ya Allah, ma' dâ' iyâ tang bestie, la. Bâdâ polè. Oh, ma' bânnya' sè sambi empèyan. Bârâmpa orèng? 12 orèng. Nompa' apa? Motor, pickup, kol. Toju'. Abu Al, apèddel-pèddel, ya. Mo ta' tao kakennengngan kato. Mèlo berkat kabbhi, pon. Apa? Arèya mon pas cè' mabândhâ, iyâ konèng dinna', mon pas tang sarong abukka' arèya, pelengngen. Toju' apa dâ' iyâ? Ay. Apa? Melohong rèya. Buka coba, nah, nah. Mana, mana? Coba nèng bâbâ. Rawan. Nah, lè, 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 lè. Wes, buka aja deh lah. Lah, sip, deh ya. Wes, mayu. Bâdâ polè ghi'. Allahu Akbar. Astaghfirullah. Ayo sami toju'. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbulan. Sampèyan berangkat kol 8. Alèng-lèng nyarè ta' ètemmo. Jhâlâna ta' ètemmo. Allah, iyâ, iyâ. Palèng-lèng polè. Ya Allah, pojhur ta' maso' ka kobhurân. Hat-sehat kabbhi dina, dârâjâ ghânjhârânna. Ènom ghâllu. Sampèyan kaso. Ènom, ènom, ènom. Buka, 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 buka. Bâdâ aèng jârèya dâlem jârèya. Lebur nèser. Jhâ' berangkat kol 8, dâpa' 10.30. Ya Allah, pèra' dâpa' ka Sampang. Sampèyan dâri Salembu. Apa ma' dâri Salembu kan? Salembu dimma? Wes, lanjut. Apa can ko' ghellâ'? Oh, Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam ka'dinto para rabu andi' pottra. Abit sè ta' ghâdhuwân pottra, "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Fabasysyarnahu bi ghulamin halim. Pas akhèrra Allah ka'dinto aparèng sèttong pottra, ghulamin halim. Ca'èpon tafsir, anak yang sabar itu adalah Nabi Ismail. Ka bâbâ, ka bâbâ, ka bâbâ, ka bâbâ, andi' katoronan, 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 tadâ' sè dhâddhi nabbhi. Pas andi' katoronan nabbhi terakhir, pas kècèng patèna para nabbhi, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pas dhâddhi nabbhi kaulâ bân ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara napa Nabi Ibrahim pas andi' katoronan Nabi Muhammad? Ghellâ' kaulâ mator ka panjhennengngan, beliau itu selalu mendahulukan perintah Allah daripada perintah selain Allah. Bânnè wah nyarè pèssè ghellâ' karo aè. Mon èpanggil abhâjâng langsung pas abhâjâng, makè bâdâ orèng aberri'na pèssè. Pèssè bisa lagghu', pèssè bisa dumalem, tapè bhâjâng rèya satèya, karna abâ' omor padâ ta' ètemmo. Nèka kabbhi nèka tadâ' jaminan jhâ' odi'â terros. Musleh padâ. Matè nèka mon kadhung dâteng ta' adântè' sebbhâb. Bâ, ma' bisa? Èngghi jhâ' bâdâ orèng sakè' odi' sè noghuwi matè. Bâdâ. Bâdâ. Dhâddhi noghuwi neng rumah sakit. Sè ètoghuwi bâdâ neng ICU. Dhâddhi orèngnga ngepam bâdâ è lowar karna mon ICU ta' ollè ètoghuwi ka dâlem. Berarti mon ICU kan berarti genting, darurat sudah. Dhâddhi sè anyama dit, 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 dit. Lemah, lemah. Dit, dit, dit. Sè lowar aghâjâ'-ghâjâ', aghellâ'ân. Pas sambi awirid, "Ya Allah, dâ' bârâmma ta' nasib patang pajhâdhi' rowa." Dit, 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 dit. Sè lowar ko'-roko'an sambi ngakan apa sabhârâng bâdâ. Kadhâng-kadhâng mon è rumah sakit, bânnya'an abin sè noghuwi tèmbhâng sè sakè'. Èngghi, bhender, bhender, bhender. Sè sakè' BPJS. Adâ' biayana sakalè. Sè noghuwi ngabi' 3 juta, 4 juta. Bâdâ pentol lèbât, mellè. Terro rojhâk, mellè. Mellè kabbhi bâdâ di-budina san la molè, san la molè bâdâ è ma' sakè' ka'dissa'. Ghâruwa biayana sè noghuwi ngabi' 5 juta. Sè ètoghuwi ta' abi' sapa sakalè, jhâ' BPJS. Èdingngaghi. Ternyata para rabu parappa'na marè aghellâ', aghellâ', aghâjâ', aghâjâ', marè ngakan, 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 pas pingsan. Dek, pas tadâ' omor. Sè ICU kalowar lagghuna, maso' ka perawatan, perawatan biasa, ternyata sehat. Itu mati. Mati itu sampai sekarang masih misteri. Bukan hanya kapan kita mati yang misteri, bukan kapan waktunya kita misteri, tapi di mana kita akan mati juga misteri. Maka takut akan kematian, jangan, jangan ya, Dek, jangan. Jangan. Takut kematian tuh jangan. Ndak boleh. Yang benar itu apa? Bukan takut, mempersiapkan diri untuk mati. Amal kita apa yang akan kita bawa? Terus terang, kaulâ bân sampèyan mon ta' patè nyambi sango, jhâ' rèng entar ka Jember ta' nyango, sossa. Ente' ro èdingngaghi. Kaulâ lambâ' haji pertama taon 2008. Kaulâ jhât komitmen bân binè kaulâ, ko' ta' mellèya mobil, ta' mellèya apa, engko' rèya mon ta' ghâlâ tekka hajhât ka Mekkah. Alhamdulillah, Nyi. Berangkat ka Mekkah. Kaulâ hebat, berangkat ghi' andi' otang sasetoran. Berangkat andi' otang sasetoran. Ijâ ta' andi' ollè jhâng-ajhâng. Jhâ' ngajhâ. Pas mangkat ghulâ andi' sango nèng 2.500.000. Sakanca'an èdhing-èdhingngaghi andi' sango 20 juta, 30 juta. Ghulâ alhamdulillah, 2.500.000. Ghânèka ollèna èsangoè orèng. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Arèya, Pak, anu bhâi mayu." Kan la ta' ollè catering, kan? 2008 ndak bâdâ catering. Nyango dhibi'. Nyango bherrâs mayu. Nyango rèya, nyango rèya, nyango rèya. Ampon, marè sanèka. Atana', sènga' la iyâ jhânjhiyân dâ' jhung lè-mellèyan. Binè ghulâ ngoca', "Mellèyan apa jhâ' ta' nyango?" Wis berangkat, sret. Dâpa' Sukolilo panggil. Persiapan pemberangkatan, briefing. Begini, begini, awas di pesawat, begini, begini, begini. Akhirnya napanya? Ollè living cost. Berapa? 1.500 riyal per orang. 1.500 riyal per orang. Nèka jutaan mon pèssè kanto. Paèng pas ghulâ ngoca' ka nè'-binè'. Arè jhâ' lowangèn. Sè 3.000 riyal jhâ' lowangèn. Otang aghi' sasetoran. Arèya dhâggi' mon molè pagghun usaha nyambelli sapè. Polana mon ghi' haji pertama orèng sè jhârâ abit bânnya'. Bhender, bhender, bhender. Wis sepakat, dâpa' ka bârâ' iyâ la ghun la tana' jârèya. Tana' sè nyambi dâri roma, ro lè tana', è tana'. Hi, pas, jhâ' kaulâ kèyaè nèng ghi. Pas dâteng anggota-anggota, pas ngabâlâ ka nè'-binè'. Nyi, è ka'ènto kor madâ-modâ. Nyabâ ghulâ pas jân rajâ. Alèrèk binè kaulâ. Kaulâ pas la' meddhâng. Dhâddhi maksodda, "Jhâ' mellè, jhâ' mellè, jhâ' mellè." Mangkèn ghulâ èdingngaghi. Pas bâdâ rèng mukimin, ghuru terro tapangghi bân Musleh. Ka'dimma èngghi, anu, kamarra Kè Musleh? Kassa' ko'. Pas bâdâ rèng ngater, can ghulâ, "Sabâ', sabâ'. Jhâ' lowangè sabâ'. Ghâbây lè-ollè." Dhinèng ana' kaulâ ghi' nè'-kènè' sè atu-pidato, ghuru. Ghuru ghi' kènè', ghuru. Alèn ghi' kènè' pas nelpon mellèyaghi in-maènan. Nèng è Mekka, sè dâri Mekka. Can ghulâ mettowa. Eppa'na nya' otang can kaulâ. Èmellèyaghi bi' ghulâ tentara sè bâ'-nèmbâ' dhibi' aku duduk di iyâ, ro. Ajâriyâ la pana. Ternyata, Masya Allah, mellas orèng ta' nyango. Pertanyaannya adalah, mon ghun ka Mekka ta' nyango nga' ghânèka, padahal abâ'na ghu' pèssè la mellas. Pas bârâmma ghulâ bân sampèyan mon lem kobhur? Mellas ta' mellas? Sossa ta' sossa? Abâ' sè ngabâlâ'â ka ana' sè bâdâ nèng è roma sè parappa'na rabbhuwân sangkol la ta' bisa. Abâ' la ta' nyambi telpon, betul? È ka'assa tadâ' tower, adâ' kartu. Mellas kadhibi'. Mangkana mangkèn ka'ènto kaulâ bân panjhennengngan, bismillah, kalabân molodhân dhâr ollèya barokah. Kalabân molodhân dhâr husnul khotimah. Nyambi iman bân Islam. Bisa ajâwâb ghu'-lagghu' ka partanya'anna malaèkat. At-tatsbit, dimudahkan nanti menjawab pertanyaan malaikat. Wah, rèng Karanganyar, wah, adhâbu, "Kaulâ hafal, pon, ghi." Ngèrèng sampèyan, ètes kaulâ. "Man rabbuka?" Kaulâ ajâwâb, "Allahu Rabbi." He, arèya bânnè imtihanan. Arèya sè atanya malaèkat bânnè Musleh. Mungkar Nakir, berrâ', serrem. Apa polè pas nyaman Mungkar Nakir, coba bân rèng Madhurâ, bân Nakiron. Oh, ngètè. Ayo, terro ghâmpang sampèyan bâktona matè èparèng ghâmpang, terro? Bisa ajâwâb saè? Terro? Nèka baca, noro'è kaulâ. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. 100, maaf. 50 kalè bâdâ sè adhâbu 100 kalè saarè samalem. 100 kalè saarè samalem. Baca reng-bhâreng. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baca 100 kalè saarè samalem. Ka'dinto jâèpon tidak akan merasakan sakitnya ketika dicabut nyabana. Berarti orèng èpahusnul khatimah, makè dâlem kobhur ghu'-lagghu' ka'dinto èpaghâmpang ajâwâb partanyaan malaèkat. Bârâmpa kalè? 100, 100 rè artèna èolangè 100 kalè. Bânnè, Pak, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." 100 kalè. Wis. Paham, pon? Ngartè, pon? Yang kedua, kaulâ bân sampèyan ka'dinto jâèpon mènabi terro dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah, ta' patè sossa urusan rejekkè, karna rejekkè ampon bâdâ sè nangghung ghi' ka'dinto Allah. Bâjâna alako, alako, tapi kita tidak harus punya target. Tang rejekkè dâlem saarè kodhu sekian. Jangan. Jangan. Jangan ya, Dik, ya. Jangan. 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 Kenapa? Kita alako bânnè kèng ngakana rejekkèna lako, tapè abâ' èparèngè rejekkèna Allah. Mangkana Allah andi' sèfat Ar-Razzaq. Mangkana bâdâ bacaan mon terro lancar rejekkè, soro maca, "Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Fattahu, ya Razzaq, ya Fattahu, ya Razzaq, ya Fattahu, ya Razzaq." Pas alako. Monggo ya Fattahu, ya Razzaq, monon. Ta' alako. Dhâggi' paènga' du'ana kalèbun morlèkè rowa. "Ya Allah, Pajero, ya Allah." Ta' alako, ta' bisa. Bârâmma? Ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu. Jhâ' rèng sampèyan èsoro maca surat Waqiah, padâ rèpot kèya, lanjhâng. Ghânèka pon. Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Fattahu, ya Razzaq, sampèyan alako. Apan dâteng dhibi', pèssè. Jendhor dâ' iyâ. Wo, mala pola. Napa'a bhâi orèng nèka bisa arassa'aghi nyaman mon marèn usaha, betul? Mon marèn usaha, kobâsa. Kèng mon ta' usaha, pas dâteng dhibi', korang èmanna. Anapa sampèyan mon andi' roma, marè abângon enga' nèka? Mon rèng towana ghuru para rabu ajâgâ, tako' cèt bâdâ bulâ' sakonè' iyâ cèt. Bâdâ anu bocor sakonè'. Anapa? Ghuru ollèna usaha, polana ollèna berrâ'. Coba pabâghi ka pottrana. Ya Allah, cor-bocor ta' èghântèng, èghântèng ajâ. Èghi. Anapa? Ta' ollèna dhibi', korang berjuang. Mon orèng nèka ollèna berjuang, èman. Èman. Kan pas cerrè'. Kan macer. Èbâghiyâ enjâ', èbâghiyâ enjâ'. Èman, anapa? Ollèna berrâ' èkowa. Èghi, èghi, bhender, èghi. Ah, kok mancèng padahal, Pak, bhender, kok. Jujur berarti sampèyan. Masya Allah, para rabu, kita itu boleh sih berpikir, planning ke depan. Tang ana' rè ghu'-lagghu' èpamondhuk adâ' emma, tang ana' rè èpakuliah adâ' emma. Boleh lah, boleh. Ndak ada masalah. Kalau demi kepentingan anak. Ghu'-lagghu' rè mon mondhuk target sekian, arè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Monggo lah. Tapi untuk menumpuk-numpuk harta, ampon. Tapè mon untuk kepentingan akhirat, ya torè. Èghi? Padâ bân sanèka, Bu. Empèyan nèka mon powasaan kan biyasana lebbi bânnya' istirahat, èghi? Bulân Sya'ban otabâ bulân Rebbâ, panjhennengngan ka'dinto ampon po-nompo. Lè papolong, papolong. Untuk napa? Untuk mantap. Ghâghâ. Karena persiapan ibadah. Biyasana sanèka, ko' long-mapolonga ghâllu. Padâ bân orèng terro amolod, terro. Korang-korang 3 bulân, lè long-polong, ya' bherrâssa ko' la bâdâ, ya' berkatta ko' la bâdâ, dhâggi' ko' ghun karè pèssèna, terros dhâggi' ya' pèssèna terop la bâdâ. Begitu. Ghâghâ empèyan. Nga' powasaan ka'dinto. Arè dhâggi'ân ko' mellè kalambhina ana' rèya la bâdâ. Pas engko' rèya persiapan ya' buka'an bâdâ. Engko' sakadâr kaangghuy sadhâka è bulân powasa bâdâ. Ya' tang zakat bâdâ. Terros begitu. Ghâghâ empèyan. Apa itu akan dibantu oleh Allah? Selama kita punya niat baik untuk melakukan kebaikan, Allah pasti turun tangan. Pasti, pasti bantu kita. Pasti bantu kita. "In tansurullaha yansurkum." Jika kalian membantu Allah, Allah pasti membantu kalian. Ghuru-ghuru ngajhi nèka. Makè tadâ' kasejahteraanna dâri wali santri. Buktèna, alhamdulillah, èpacokop bân Allah. Betul? Èpacokop bân Allah. Karena apa? Karena guru ngajhi ka'ènto membantu agama Allah. Tanpa ada beliau-beliau, anak-anak kita ta' kèra tao ngajhi. Pas ghu'-lagghu', pas ghu' entar ka kobhurrâ eppa', entar ka kobhurrâ embu', nyambi HP, pas èpamonyè sorat Yasin, èsabâ' neng attas kobhurân, pas ngoca', "Saporana, yâ, Pa', kaulâ kèng ta' onèng sè maca'a, dhigghâl la dhing-kèdhingngaghi dhibi'." Conto, mangkèn nèka can mon compo' terro binara soro maca'aghi Qur'an. Èmoterraghi MP3. Lo maca'aghi Qur'an, sè maca sèra? Kasètta. Sè maca napa? HP-na. Kaulâ sè sossa, ghu'-lagghu' HP-na maso' sowarghâ, orèngnga cècèr. Bhender? Ayo, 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 ayo. Walaupun HP sudah menghandle pekerjaan kita, ayo kita lakukan sendiri. Makè mangkèn mosèmma online, empèyan lako bhâghus, jhâ' pas online malolo. Offline. Nèka nè, YouTube nèka, YouTube sè bâdâ ghâ-cagghâ ghânèka. Nèka online nèka. Empèyan alhamdulillah offline. Rajâ'ân ghânjhârânna empèyan, jhâ' empèyan sè lesso. Apa polè ghellâ' can berangkat 7.30, 10.30 ghi' buru dâpa'. Ya Allah. Sampè' jam 2 nanti kaulâ soro apidato sampè' jam 2. Ya, bâdâ polè jâ. Kanto, Bu, kanto, kanto. Abhâreng padâ posang nèka. Alhamdulillah. Ya Allah. Nèser. Terro, Bu. Terro barokana molod nèka ta' ghi' bâgi. Wis, lanjut. Mon julang polè dâri adâ', engko' èsoro nyam-ngaranyam dhi' kan. Arè biyasa la karya. Ko' mon apidato Bahriyah sè bâdâ, ruwet kaulâ. Pas ghi' buru kaulâ ngaco, "Adhu, ma' dâteng, yâ." Kancana kaulâ ghi, besti, besti. Nah. Wis, lanjut. Kaulâ matorè ghi. Matorra acarèta'a kadhi ponapa Allah dhimèn adhâbu ka arta. Adhâbu ka harta. Allah nè adhâbu sanèka, jân, Bu. Èdingngaghi, Bapak. "Man khadamani fakhdimihi." Sapa'a bhâi orèng sè ngabdi ka engko', dhâbuna Allah, bâ'na jârèya kodhu tundhu', yâ, kodhu ngabdi ka orèng jârèya. Dhâddhi, mon dân kaulâ bân panjhennengngan nèka tundhu' ka Allah, dhunnya nèka bhâkal tundhu' ka kaulâ bân panjhennengngan. Ta'lu', ro, bertekuk lutut, ro. "Wa man khadamaki," sapa sè bertekuk lutut ka bâ'na jârèya, tundhu' ka bâ'na, "fastakhdimihi," palesso jârèya padhâddhi haddam orèng jârèya. Dhâddhi, mon dhunnya ka'dinto terro noro'a, kaulâ bân ajunan, abdhina sareng ajunan, ayo patundhu' ka Allah, ngabdi ka Allah. Tapè mon kita ngabdi ka dhunnya, bhâkal èpalessowa bân dhunnya. Tèdung ta' lem ngèddhâ, sè èpèkkèr kalkulator. Mon toko sè dâlâ' rowa, saarè ollè 15 juta. Sè dâjâ ollè 5 juta. Arèya berarti ollè 20. Mon mokka' polè, berarti è dhâlem saarè dhi mon 20, engko' bhâkal ollè 40. Mon mokka' polè, maka akhèrra dhâggi' engko' ollè 50. Mon mokka' polè. Akhèrra pas bâdâ pangomoman neng Radar Madura. Dilelang. Adâ' la ta' kowat sè majâr ka bank. Jârèya ngoca', Mon sè pèkkèr hasèlla malolo, ro, ta' pernah mèkkèr kadhi ponapa palangnga. Betul? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon ako-lako mèkkèr nèka, husnul aqibah apa su'ul aqibah? Nèka bhâghus dhi budina napa ta' bhâghus dhi budina? Akibatnya itu bagaimana? Kèng sè cè' saèna sampèyan mon andi' rejekkè, nikmati bâdâna, mon parlo sampèyan kasadhâka sepersekiannya dâ' ka orèng laèn, maka insyaallah barokah. Sèra kèyaè sè èkasadhâka'a kadâ' ka pasèra? Sampèyan jhâ' nyarè rèng jhâu ghâllu, sè semma. Pasèra? Embu'. Betul? Pasèra? Bapa'. Buru alonca' ka sè laèn. Ka embu' cerrè. Ka bapa' cerrè. Ka orèng lambâ'. Ro nyamana terro alem. Bhender? Terro alem. Mon la ka embu' aparèng, la èpatobu embu'na. Embu'na èpatobu, bapa' jhughân èpatobu. Alonca' sampèyan ka orèng laèn. Bagus. Halo, bagus. Ghâghâ sampèyan, ghâghâ sampèyan, sèpa' sampèyan. Betul? Mon ta' andi' embu' kè, kobhurrâ èbeccè'a. Sampèyan meccè' kobhurân, ghâruwa bânnè pas masalamet orèng sè bâdâ dâlem kobhurân. Mon terro matèra'a kobhurrâ, sadhâkaè embu'na. Sadhâkaè bapa'na. Langsung kalakowan bhâghus sè èlakonè bapa' bân ebhu terrossaghi. Sèra ca-kancana eppa', sèra ca-kancana embu', sambung. Mon parlo sampèyan mon andi' kanca, "Iyâ, bâ'na tang kancana tang embu'?" "Iyâ." "Yâ, sakonè' kennèng kabelli cabbhi." Kennèng kabelli cabbhi, kennèng kabelli bujâ, kan modâ ghâllu bujâ. Iyâ, mon 100.000 masa èkabelliyâ bujâ, molo. Belli, yâ, 100.000, kennèng kabelli cabbhi, yâ, kennèng kabelli acar. Ghâruwa ebhu sè bâdâ dâlem kobhur ca'èpon bhunga talèbât. Bhunga talèbât. Tarètan ghâruwa, tarètan, tarètan embu'. Anu, ètarè. Sapora'aghi, embu'. Iyâ, jhâ' rèng rowa tang alè', na'. Polana la marè berri'. Mon coba pèssè rè lèlot, na', kan. Sampèyan onèng kabhâr dâri Imam Syafi'i, èdingngaghi. "Idza kasurat uyubuka fil baraya." Ca'èpon sampèyan nèka mon andi' sifat jhubâ', la paddhâng kaman-kaman, sè Karanganyar lè kèdhing kabbhi. Jhâ' sampèyan orèng jhubâ'. "Wa sarraka ayyakuna laha ghita." Sampèyan jhubâ'na sampèyan nèka bi' sampèyan terro ètotopna malètè' ka bânta orèng. "Tasattar bissakha'," totopè kalabân lambâ'. Sampèyan la palambâ' ka rèng Karanganyar, dâ' rèng abânta sampèyan. Pas ngoca', "Arowa bârâmma, yâ?" Oh, arowa makè dâ' iyâ ro lambâ'. Kèng coba kaulâ bân sampèyan, bhâghus can kaulâ bân sampèyan, hebat ibadah kaulâ bân sampèyan, kèng cerrè'. Bânnè ghun orèng sè sengka sè apolonga, makè kocèng sengka. Oboh, jhâ' rèng kocèng kor la maso' ka dâpor èpèlpal. Yâ, dâteng polè. Dâri cerrè'na polana rèng sè lakè' bâ aberri' cèthagghâ jhuko', bâ ngoca', "Berri' malolo dâteng polè," jârèya marè. Bâdâ, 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 bâdâ. Mon pas bân arè dâteng sè anyama jhuko', èpamaso' bâ ka dâlem sakan. Pas èbuwâng ka songay. Otabâ èbuwâng ka pasar, paca'na rèng pasar. La iyâ bâdâ kocèng anyar polè. Nabi Ibrahim nèka para rabu salalu yakin ka rejhekkè pas ghi' lambâ', ma' ta' dhâddhiyâ manossa sè paraddhu. Bân rata-rata orèng sè lambâ' na' potona dhâddhi orèng saè, kan? Na' potona dhâddhi orèng hebat. Hebat na' potona. Èdingngaghi, bhâkal dhâddhiyâ manossa sè hebat. Amin. Amin. Kaulâ acarèta'a sakonè'. Molèya la, Cong. Ya, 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 ayo. Mellèya pentol. Hah? Kaulâ mèkkèr. Beliau ka'ènto asmana Kè Kholil Yasin, sè penceramah terkenal, ko sè orèng India, ro. Kan rèng India, ro. Nah, bâri', kan? È dimma? Gher Papas. Dhâddhi la marè temmo. Kè Kholil Yasin ghâruwa. Empèyan kan onèng. Orèngnga dhâri sèttong dhisa ya sè ngèdhâlem. Nyamana Durjan Kokop Bhângkalan. Jhâlânna ka'dinto, Masya Allah. Jhâlân tol. Jhâlân tol. Bâgiân ghi, èdingngaghi, ghi. Beliau bukan putra siapa-siapa, la padâ bân dhân kaulâ. Tapi mengapa beliau menjadi orang yang terkenal, mangkèn hebat, diundang ke mana-mana? Siapa yang tidak tahu Ki Kholil Yasin? Kaulâ ternyata neliti-neliti, ummina nèka orèng lambâ'. Nyamana Rahmati. Ummina asmana Rahmati, èkoca' Nyi Rahmati. Lambâ' orèng. Kaulâ cè' onèng. Anapa? Kaulâ dhibi' para rabu sempat bertemu sekian kali dengan itu. Bân kaulâ bertanya kepada tetangga-tetangga, "Kèto lambâ'?" Dhâddhi lambâ' nèka kongang andi' pottra sè saè. Empèyan jhâ' ghun lebur ka Ki Kholil Yasin malolo. Malar moghâ pottrana empèyan dhâri andi'â pangkat enga' Ki Kholil Yasin. Èngghi kan? Malar moghâ pottrana empèyan andi'â pangkat enga' Ki Kholil Yasin. Pakowa ro'om sampèyan, Nyè. Ro'om nyamana, Bas. Ghu-lagghu è alam kobhur empèyan èsarè nyamana bi' orèng. Sapa rowa ummina Kèyaè anu rowa? Èpatèhaè. Kaulâ marè acarèta kaulâ. Bâktona bâdâ acara neng Ru-Bâru. Bâdâ acara nyamana Haul Bhuju' Saalam. Nyuting, nyuting, ya. Jadi Buya Labib jadi nyuting. Haul Bhuju' Saalam. Bânnè ghun sè ghir Papas. Bânnè ghun sè kerangan Saalam. Wuh, bârâmpa jhâ' Saalam. Saalam. Lah, nèka kaulâ pas èpatoju' ramah tamah, kan? Ramah tamah di rumah tuan rumah, iki nyaman Badri. Lah, nèka neng è tèyang romana, neng è tèyang romana, pas bâdâ tolèsan. Nyai Rahmati, umminya Kè Kholil Yasin. Dhâddhi, ternyata è bâktona Nyai Rahmati nè sobung omor, nèka ètahlillaghi è Ru-Bâru. È Ru-Bâru Sumenep. Ètahlillaghi. Siapa wong ndak kenal sama Nyi Rahmati? Tapi karena memang barokana to-potona, enga' kassa'. Dhâddhi embiyan, ghu'-lagghu'. Mènabi terro andi'â pottra sè saè, ghi' palambâ'. Nabi Muhammad, lambâ' nè. Lambâ'na orèng. Jâ'èpon, ajwada minar rihil mursalah. Nabi Muhammad nèka lebbi lambâ' ketimbang angin yang berhembus. Arèya. Arèya, sèr-kalèssèran. Arèya angin. Masa' Pak Kè Masduni ngonjhâng angin, dâi? Ta' ngonjhâng nèka. Nèka mon pas kèng pas bhutowa kipas, pas ngabi'a bârâmpa kipas, nèka angin. Sèr-kalèssèran. Nèka Nabi Muhammad nèka lebbi lambâ' tèmbhâng nèka. Allah. Èonjhâng ta' èonjhâng, èpènta ta' èpènta, èberri'. Orèng sè amoso ka Nabi Muhammad, mon ta' mènta èparèngè bân Nabi Muhammad. Mon ghulâ bân sampèyan pangoca', "Hu, laghâng." Jâ' iyâ, ra. Bâdâ orèng pernah ngoca'è sampèyan, ta' ènggi? Pernah nyakè'è sampèyan, pas ternyata pas bhuto ka sampèyan, pas mènta kasombhângan ka sampèyan, èberri'? Èberri'? Ta' èberri'. Èberri' kèng sakonè'. Nga' saèbu. Kok mancèng ternyata ongghuwâ. Bârâmpa? Saèbu, teppa' ka pèssè parjuwangan. Arowa polana ghi' negghu' peddhâng. Mon negghu' peddhâng, berarti aperranga. Bânnè pèssè kamardekaan, mon kamardekaan 100.000 rowa. Tapè Nabi Muhammad ma' bisa ghi' lega dhâdhâ nga' kassa' ta' ènggi. Bahkan Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, mènabi bâdâ orèng ngamoso ka Nabi Muhammad, bânnè ghun nyapora Nabi Muhammad. Orèng sè ngamoso ka'dinto èmènta'aghi sapora sareng Nabi Muhammad. Ka pasèra? Ka Allah. Bisa sampèyan ngangè. Bâdâ tello' sè malarat, sè sulit lepas dari hati kita, sè kotor nè. Napa'an, ghi? Mara, èdingngaghi. Kor jhâ' pegghel, ya. Jhâ' pegghel, ya. Sèttong, Èrèyan ka orèng. Bhender? Kalangkong. Hah? Jadi, orang dianggap kompetitor semua, dianggap pesaing semua. Bhender, ghi? Nomor dua, ini lagi, ini lagi. Ghâtel mon ta' abhânta orèng. Ghâtel, bener, wah, bhender ngabhânta. Sè ta' nimbrung ro lho, ta' bisa jâ. Eh, masa? Terros jârèya la. Betul? Tello', ini lagi. Sulit menghilangkan rasa dendam bila mana kita disakiti oleh orang. Dari tiga è ka'dinto, ghulâ ngabâlâ'â ka sampèyan dari tiga ka'dinto, alhamdulillah, sampè' mangkèn ghulâ ta' bisa. Pagghun andi' lem kanto. Dhâddhi mon bâdâ orèng sè ghel-maghellè ka kaulâ, enga' kaulâ sampè' kapan pun. Arèya lambâ' sè ngoca'. Arèya lambâ' sè ngoca'. Ko lambâ' ghi' ta' andi', arèya lambâ' sè. Padâ ghi bân empèyan. Sakalangkong. Berarti empèyan satongghâl bân kaulâ. Rèpot rè antara sè pidato bân sè pidato èdâ-padâ. Otaba, ta' langkong, mon bâdâ orèng andi' kalebbiyan dâri kita, abâ' dhi' sè pas ngoca', ngoca' sè, "Alhamdulillah. Ya Allah, wa' ajân soghi, wa' dhâr sajân soghi." Bâdâ sadhâjâ? Adâ'. Adâ'. Mon sè bâdâ dâ' iyâ. Bilâ sènga' rowa, iyâ. Bâdâ, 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 bâdâ. Bânnè bâdâ kabbhi. Mon pas sè iyâ, dika, dika, dika. Mon pas engko' enga' rowa, iyâ. Bâdâ? Pas bâdâ kaluwargana orèng bahagia. Bân sè lakè' rowa, masya Allah, damai. To-potona damai. Pas soghi. Empèyan ma' ngoca' sanèka. Ma' bânnè enga' tang lakè', ta' iyâ. Sanèka, bâdâ pagghun, bâdâ pagghun. Neng lem dinna' arè bâdâ. Pas orèng pas pernah maghellin ka kita, kita ini pasti dendam. Lah, tiga ini yang paling sulit. Ayo, norè ghulâ. Allahumma tahhir qalbi minasyirki wasyakki wasyiqaqi wan nifaqi war riya'i wal ujbi wal kibri wal hiqdi wal hasadi wa min jami'i sayyi'atil akhlaqi. Nèka sè èsebbhut bân ghulâ sifat sè bâ'-jubâ' kabbhi. Mandhâr atèna bersè dâri ghânèka kabbhi. Allahumma tahhir qalbi minasyakki wasyirki wasyiqaq. Ya Allah, pabersèyaghi abdhina ka'dinto dâri ragu. Ragu, ragu, ragu ka hebatna Allah. Wasyirki, syirik, wasyiqaq, permusuhan. Ghânèka kabbhi ka'dinto. Ka'dinto mandhâr èpasalamet atè. Karna bilâ atè ka'dinto kotor, tèngghi, bilâ kotor, nèka pas bâdâ ron nyaman. Napa ron nèka? Ron nèka bâdâ nyaman orèng, titik hitam yang masuk ke dalam hati. Ketika ada titik hitam yang masuk ke dalam hati, nèka terros, Pak. Alako dhusa bâdâ celleng, celleng, celleng. Dhi-budhina celleng nèka pas notobhi atè. San dhi-budhina celleng nèka pas notobhi atè, mon èbâlâi pas ta' endâ'. Bengko. San èbâlâi ta' endâ', mon èbâlâi mala'na, mon èadâ'na akomat. Bi'-dhibi' sè bâng. Jhâ' la malaè. Bâdâ orèng nganèka nèka. Bâdâ. Padahal la sala. Kèng makè sala, èpaènga' orèng ta' endâ', makè la bilu, èpalorosa ta' endâ', bahkan aromasa lebbi loros bân orèng laèn. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, dhâr salamet, ah. Ini masih mulia, soklin kaangghuy kebersihan. Mon kaangghuy kalambhi bâdâ, kè mon kaangghuy atè malarat. Maca Qur'an, yâ, Bang. Tombo atè. Parkarane. Terros. Wis, kapèng pèsan maca Qur'an lan ma'nane. Empèyan maca Qur'an bân ma'nana. Mon maca malolo ta' cokop. Terros. Terros. Salat wengi lakonono. Empèyan lem-malem jâgâ. Alarm odi'i. Din, din, din. Patè'è, ngèdhâ polè. Aduh. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kalangkong. Mon sè anyama alarm dari semua munyi, dâlâ. Dari munyi sè palèng keras sampè' munyi sè palèng ta' keras. Polè, napa polè? Hah? Kapèng tello'. Wong kang soleh kumpulana. Empèyan along-polong bân rèng soleh. Bânnè musleh, rèng soleh, orèng sè bhâghus orèngnga. Mangkana empèyan kodhu andi' ghuru atè sè la malaè sampèyan, sè malorosa sampèyan. Orèng soleh nèka kompolèn. "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè kanca sè ghus-bhâghus, sabâb orèng sè andi' iman bisa nolongè ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat. Amin. Polè, kapèng papat. Kodhu wetteng ingkang luwè, tabu'en jhâ' nya'-bânnya' ngakan. Huh, arèya ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa. Mangkana Nabi Muhammad, yo, ma' ta' bersè atèna, jhâ' dhâ'ârna namong tello' ghârighi'na. Ya, èrè, èrè. Ini gini. Musleh. Persis bego. Nyettok, nyerakem, èkampè', brek. Maso' ka lem colo', è dinna' ghi' ta' alos, nyettok polè. Bhender, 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 bhender. Alhamdulillah. Pas, ih. Jhâ' manabi adhâ'âr ngangghuy tanang kanan. Wuh, mon bârâmpan man-nyaman ngakan, bânnè ngangghuy tanang kanan model. Kanan kacèr. Ya, pangoca' mon kapètèng, ghi. Maca apa ghun sèttong? Kapèng lèma'. Kapèng lèma', dzikir wengi ingkang suwè. Mon lem-malem sampèyan jâgâ, pas adzikir pabâk abit. Neggu' tasbih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pabit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngèdhep, po. Èdingngaghi ra. Kaulâ sè segghut. Mon can tasbina sè perghem acora' ngabi'a 3.000 mangkè boca'an. Ollè illallah. Enga' anu, ro, enga' kaset rosak, kok. Illallah. Nah. Bensin la tadâ'. Kèng ngastètè mon dhâddhi imam dzikèran jhâ' pas ngèdhâ nèser ka makmumma. Lagi pas ngonya, "Bilâ sè ambu rèya?" Tapè rèpot. Jhâ'èpon mènabi terro ta' patè ngèdhâ, tabu' jhâ' patè nyang-kennyang. Kèng jhâ'èpon mènabi alakonè kabhâghusân, pastè segghudhâ ngèdhâna, segghudhâ seng-ghâlissengnga, karna jhâ'èpon sètan nyambi pako. Dhâddhi sampèyan bân awirid langsung pakona sabâ' bâbâna monteng. Dhâddhi kan sanèka, kok. Dâmma. Kamma, yo. Ècapo' pakom, ya. Bapak kok. Mon katondu', sanèka, jân. Bi' sètan nyambiyaghi jhâring, jhârum. Arè berarti la ta' sambung sakalè. Mon nyambiyaghi jhârum, jhâ' ta' ngèdhâ. Jhâring, jhârum. Kor la bâdâ jhâ' la pa jhârum. Jhâring. Dhâddhi Musleh parappa'na wirid, langsung èjhâring cèthak apa? Totop dinna apa? Totop. Sala totop, maka bâdâ sè dâlem tabu' kokos rowa. Aro ongghâ ka otak. Ètotop neng otak. Dâ' iyâ, Pak. Terro dâ' iyâ, Pak. Siya, berangkat entar Jumatan, kol 10 la berangkat. San la bhâjâng bhâi jâgâi, jâgâi. Pa' orèng bangun, "Bâh, marè khotbah." Ghellâ'. Palè' molèna seggher, ma' ta' seggher jhâ' tèdung dâri kol 10. Sajjhâm satengnga. Adâ. Sènga' empèyan mon tèdung mon sanèka ghuru, Pak. Sènga' bhâtal, Pak, sè sanèka ghuru, Pak. Kan mon tang jhâk anu rowa, Pak. Dhâddhi ca'èpon mon tang ghento mumakkinin maq'adahu, mon tang nè sè pas cekka'a, sè tadâ' sella-sella neng nèka bâdâ angin-anginna ghâruwa. Mangkana ca'èpon mon terlalu lempo, makè la ta' sanèka, bhâta mon tèdung. Anapa? Karena nèka ngangka' kantona. Terlalu koros padâ kèya. Sedheng-sedheng, enga' empèyan kan dheng-sedheng nyaman. Anu, kèng sampè' jhâ' sampè' dâ' iyâ. Mon dâ' iyâ rè, Pak, ngangka' dâ' iyâ. La ghuru bhâtal dhuli awudu polè. Mon dâlla sajjhâm satengnga. Kèng mon nu'as, nu'as rè ngantok. Apa ngantok itu? Pembicaraan orang itu masih terdengar. Kèng la ta' ngartè. Kadhâng sè ètanya'aghi rèya sè ajâwâb la Isya. Kè Musleh ro ghellâ' rabu, yâ? Pas ngoca', "È Jember, yâ." Pas ajâwâbna ka Jember. La ro nu'as. Berarti ghi' masih mendengar terhadap pembicaraan orang. Èngghi? Otabâ sinatun, ghânèka ngantok nyamana. Tapè mon naum, nèka bisa membatalkan wudu bila mana duduknya ta' sèpa'. Paham, ghi? Nah, sanèka. Iyâ la, tombu ati sè lèma' jârèya lakonè kemma sè kanyaman. Ta' patè ngakan, otabâ maca Quran. Yâ torèn, yâ torèn. Kèng mon èlakonè kabbhi, sèpa' empèyan. Latihan la, latihan. Kapan empèyan bisa melakukan itu? Semoga kita bisa. Al-Fatihah. Ampon 1 jam lebih, ngèrèng sè du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، وانشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.